jotono dipor kaham hai hai lamsokyo ani vlog kwtalo norok jotono. Hinkhe tabuk chwng gari o norok bo nugwi tongna gari o. Hinkhe chwng tabuk aro jaga chini church o salvation camping nai tini ni simi 3 days hinkhe aro mami songnani bagwi phaio tei aro bahaino registration khaina hin tongo ang. Hinkhe abo khe 4ta somoi wngnai, hinkhe mami songnani hinkhe tabukno ringlai tongmani bagwi sok paikha chwng tabuk iko church nogo. Hinkhe nai tongdi norokno haikhe phunugwi tongnai ang. Building kwtal o complete wngya kho. Susra wngkha ta. Lal Muana JSBA Salvation Camping. Registration no ble, mane ready khe phai paikha. Ang hai kheno hapnai, rinai simi kamo kanai. Alu riya? Budok. Kherai de. Kunu rwjak ya, soma rwnai le. Ta rwnai. Mai. Tabuk hwnkhe mairok lai tongo chwng. Sermon paiwi mai chalainani phaikha. Sermon khlaimani rok hwnkhe phunugwi maya because ang video rok khlaina ang sak baithang chajakya sermon khlai phuru rogo. So, sermon khlaima rok khe norokno ang phunukliya, tabuk chwng mai chalai tongo iko obono. Ani khorang rok ignore khlaijadi, khorang kosorwi tongmani bagwi amtwi wngkha. Chwng mai chalai gana. Tini khe second day, second day ni first time sermon kaisa first, second sermon paikha hwnkhe tabuk 5 minute lenglana bagwi jora rwjak. Current bo kwrwi, fan thangwi thangkha. Hwnkhe 5 minute lenglanani bagwi jora rwjak, joto rok baijak. Yang bo. Hai, hai, gra de. Borok tin, borok subscribe se khlaiya khana tak phano. Kisa rok koina gana. Amo generator se bo te bo. Generator, generator. Current bo kwrwi pa market tongkha hai se. Ta kansu. Tabuk six, soi bar wngkha na sermon? Paimani yagulo mai ma chalaiya khong. Soi bar no wngkha. Miyani simi. Hwnkhe mai ma chalaiya khong khe tabuk rest khailai tongo. Tini soi bar. Tamo nung lasu. Sapung. Ma tuku ya pha tong khogwi tongo na? Ani bwsai bwrwi naithok. Tuku jaya phano. Tuku jaya hai phano ya kwchang phan khasrang. Ni simi 6ta jora mai chana tongmani, 6ta ni simi charo sinai ta kisa late wngkha chengnani hinkhe tabuk. Hinkhe mai chama kisa late wng sinai ta. Selejak bai kha hinwi borokno kisa khasrangna bagwi rwchabrwi tongkha tabuk. Sapung bwle phungo phaimani hinkhe ba. He, he, he. salvation camping je chini motha choli tongmani salthamni sal wngkha ta. But tini diporo no program paisinai, hinkhe so norok naitongdi. Ang tabuk thana bagwi ready, ready bolte tei mungsa ya kamchwlwi chumkha, tak rignai kaisa rignai kankha no paikha. Hinkhe bas paikha tei tamo nangba nangya Bible, diary, kolom, songbook, amswk kheno paio. Hinkhe norok naitongdi haino hai tini bo. Jora kutuk nayawi, jora kutuk nayawi, je hambai rwthai kwbangma tongmani aro jaga ang hambai rwsinai. Kan lawmna te kan field supervisor chungah kan lawm em em a ni. Chwng belai kha tongthogo chini field supervisor ni sakao. A field chhungah hei camping nei te kan rawn dil a, min phalsak avang hian a chungah kan lawm a. Boni area ni bisingo camping khlaiwani chwng san phaimani bo manwi jaga chwngno rwmani bagwi chwng belai khe bono hambai ma rwo. Amah ngei pawh rawn tel ve a, amaherawhchu nizanah khan meeting pawimawh tak a nei avangin tlaiah khan min pheisan ta a, a chungah kan lawm em em a ni. Bo sak baithang se manjak phaiwi miya horo tongmani bagwi miya sairiko thangkha boni, bono. Phainai. Tei oro phaidi bwskango. Oh, heta local ro tini chu. Secretary P Lalrengpui. Assistant Secretary P Lalrinkimi. Treasurer P Chowthanmoi. Chini Executive Committee members rok je tongnai, P VL Dikimi, P Lalrengmoi, P Lalpari. Je ang karjakmani phano tei khoroksa swk tongkhe, miss wngkha hwnkhe phaidi. Karjakya. Hwnkhe chwng tabuk chini bwskango nukna tabuk present leaders rokni bisingo, tini chini bisingo manjak phainai rok naidi, kaisa association twi tongnai leaders rok, chwngno hamjakmani bagwi nai, borok tini chini bagwi nai sudu program swnammani bai simi ya rang aji thani o. Kisa chwng karjak kha Lailung bai. Sundul khorok bwswk tongkho yak tisa di. Oh, Sundul hambai. Lailung tei khorok bwswk tongkho hambai. Hinkhe borok siwani muchungmani khe o twi wandalni mothani bade aro khorok bwswk torwkho kisa bacha bai twi wandalni motha bade.